Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nihin kai thim duhmi Genesis a ngan 35 a hme pakhat in panga tiang ka rel lai. Pathian nih Jacob cu a thawh i, I tim law Bethel ah kal law cuka ah cun va um. Cun na u Esau sinin na zam lio i na sin i a langmi Pathian caah khan cuka ah cun biakṭheng pakhat in va ser, a ti. Cucaah Jakob nih cun a innchungkhar le a sin i a ummi kha an dihlak in an i chiahmi ramdang pathian kha hlonh dih hna u, i thianh u law thil thiang i hruk u. Hika hmun in ka, ka chuah kan chuah kan chuahtak lai i Bethel ah kan kal lai. Cuka cun harnak ka in caan le khuazeika ka kalnak hmanh i a ka umpitu Pathian caah khan biakṭheng pakhat ka ser lai, a ti hna. Cucaah an i chiahmi ramdang pathian vialte le an i tonhmi hnatonh vialte kha Jakob cu an pek i Shekhem pawng i a ummi kuhthing toiah khan a thuh hna. Jakob le a fapa hna cu kalawk i an i thawh tikah khan an pawngkam khuami hna cungah khan ṭihnak nganpi a tlung i cucaah an dawi ngam hna lo. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin ah ruahṭi awk ka duhmi cu Bethel ah kan kir ṭhan a hau ko. Bethel ah hin kir ṭhan ko usih ti hi ka nolh ṭhan duh lengmangmi si. Ca zong in ka ṭial tawinak tein cun thawngṭha chimnak zong ah vei hnih thum cu ka chim cang tiah ka ruah i sihmanhsehlaw ka ruah ṭhan lengmang tikah Bethel i kan kir ṭhan hi kan miphun ca zong ah a biapi i kan chungkhar ca zong ah a biapi i kan pumpak Pathian he kan i pehtlaihnak ca zong ah hin a biapi ngaingai ti hi a ka hmuhter caah cucaah cun nihin zong hi Bethel ah kir ṭhan usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Kan pupa hna tiah an timi Abraham le Isaac le Jacob hi hna pathum lakah hin Abraham cu a hrampi a si i a van pehtu kha Isaac a si. Sihmanhsehlaw a theipar taktak a va langhnak cu Jacob nun ah hin a si. Amah Jacob ah khan amah Jacob in a hung chuakmi a fale nun ah khan a rak si. Cucaah cun nihin ni tiang zong ah hin Israel mi nih Israel phun 12 tiah an ti lengmang tikah khin Jacob fale i a rami unau rual pa-12 kha an lak lengmangmi a rak si. Scholar pawl nih an kan chim tikah Bawipa Jesuh zong nih zultu pa-12 a sawmmi hna hi a sullam cu hi an pu an pa hna sinah Pathian nih a fialmi hna le Pathian nih rian a ṭuanmi hna kha khuaruahhar in a sizia le Pathian khuakhannak peng a sizia kha philh lo ding caah pa-12 a thimmi hna hi a si ti hi an kan chimhmi a si. Biathlam kan zoh tik zongah cunglei vancung tiang zongah khin upa pa-12 upa 24 ti bantukin Pathian nih a rak kemhmi hna an pu an pa hna sinin bia rak kamhmi hna a hmanthlak tete kha tampi kan hmuhmi si. Le nihin zongah hin cucu khoikan dah Jacob cu cu nunnak te cu khoikan dah a muru tein ai thawk ti ahcun Genesis 35 i Bawipa nih Bethel ah va kir tiah a rak tinak in a si. Bethel a kir hlan ahcun tuai deuh kan chim si ahcun Bethel a kir hlan ah hin zeidah a rak um ti ahcun a ken kip ah hin amah ca lawng a rak i ruatmi pa a rak si. Mihlen zong a hmang. Amah a tlamtlinnak ahcun lih zong a chim ko, a duhning paoh in khan a rak nungmi pa a si. Pathian nih a dawt i a vel in hehchet tiah a tuammi pa a si ko bu ah amah duhning, amah duhning le amah sining le amah ruahning tlinnak ding caah cun Jakob nih hin zei tuah paoh kha a ngamh. Cucaah cun lihchim caan a herh si le lih a chim ko, hrokhrawl caan si le hrokhrawl si ko. Cun cun a kenkip zong kha a rak si. A tuanbia kan theih dih tikah a tuanbia kan theih dih bantukin a pu Laban zong kha a hlen, a upa zong kha a hlen, a pa zong kha a hlen. A sullam cu amah ca lawngah a rak ruatmi pa a rak si. Cu chungin cun Pathian nih thluachuah a pek i a pek a pek i sihmanhsehlaw cu thluachuah zong cu zeitindah a hman hnga timi kha Pathian lila nih a chimhmi a rak si. Nihin ah hin u le nau hna nangmah le keimah nun zong hi hi kong ka ruah ṭhan tikah hin keimah nun pei a si hi timi hi a ka ruahter. Nangmah zong kha nangmah nun pei a si ti hi i ruah hram law ti ka duh ngaite. Zeicahtiah cun Jakob bantuk lawngte hi kan rak si cu. Jakob bantuk lawngte hi kan si le Biathlam chung kan zoh si ahcun na ka dawtnak a hramthawk te na rak ka dawtnak kha na philh cang ee a ti. Khrihfabu hna zong si a pumpak zong a si ah nihin zong ah hin Bawipa nih a kan ruahmi cu Thiang Thlarau nih biatak tein ruat seh hong kan ruah ve seh ti ka duhmi cu na ka daw taktak maw? Hramthok tein na ka dawt ning tein khan na ka daw ve maw? Na ka daw ti maw ti khi si. Na ka daw ti maw? Oh, Malaysia in hong phanh kaan ah bantuk tein khan na ka daw ti maw, na ka bochan ti maw? Asiloah Guam lei in na phanh ka bantuk tein khan na ka daw ti maw? Asiloah American Embassy hmai i khukbili thla na cam i keimah rumro na rak ka sawm bantuk te khan na rak ka daw ti maw? Na har lio i na rak ka auh lio i na ka daw ti keimah rumro na ka fuh bantuk khan na ka fuh ti maw ti khi Jacob nunnak kan nun ah a cuan ve mi cu a rak si. Cu nunnak ah pathum te a langmi cu zeidah a si tiah cun na dawt ti lonak a langhnak cu na zia kha ai thleng lai e ti pakhatnak kan zia te he ai thleng mu pakhatnak kan zia te ai thleng pahnihnak ah cun kan duhmi kha ai thleng a ti pathumnak ah cun kha vialte kha kan ruat huam ti lo e ti Bawi Jesuh Khrih he nai ton i Bawi Jesuh Khrih kan dawt ko na timi vialte kha thil dang thil dang nih an van det an van det an kiu in an suk an suk i zakhat ah zakhat na rak ruahmi kha zakhat ah 80 na rak ruahmi kha a ṭum deuh a ṭum deuh a ṭum deuh i na thinlung zong na ruat sat ti lo a donghnak ah cun na huam ti lo. Bawipa hmai kun zong hi kan huam ti lo. Bawipa hmai kun na huam ti lo, Bawipa he pehtlaihnak kha pakhatnak na chiah ti lo cun huamsam tete in ka, ka vaivuan deuh cang hi te, ka kal deuh cang hi, a ping a pang a do ka kal deuh cang hi ti hi nangmah tein keimah tein kan i theih hrimhrim a hau. Cucu Jakob zong kha Bawipa nih a rak dawt tuknak, a rak langhternak a si. Hika hi Mirang ca in ka ṭial i hi cu ka fale pawl caah hmaan i thlak u law nan, nan zoh khawhnak dingah ka timi si a chimtu in cun ka chim thluahmah lai. Cucaah cun cu vialte a dir hmun ah cun Jakob kha zei ah dah a fial? Bethel ah kir ṭhan a ti. Bethel ah kir ṭhan ti Bethel ah kir ṭhan ti Bethel timi biaknak biaknak he ai pehtlaimi hmunhma Pathian he i pehtlaihnak hmun ah khan kir ṭhan khaka hmun ah khan chimh ding tam tuk kan nei ti khi si cu thuk pin kom kan duh cang hi Cu hlan bantukin na pa na va hlen thulh le na u na va hlen thulh le na pu Laban zong na hlen thulh le a fanu pahnih zong na hlen hna i na van ṭhitmi bantuk phun hrawng hrang ah khan cun nai za kho ti lo. Atu cu thukpi in kom kan duh cang, thukpi in nangmah he hin ṭhutṭi dirṭi khuakhan ṭi ka duh cang le cu khuakhannak ding ca cun Bethel ah hin na kir ve a hau ti kha Jakob kha a chimhmi si. Sullam cu a dawt tuk caah a si. Nangmah le keimah zong hi a kan dawt tuk caah nihin ah hin Bethel ah kir ṭhan u tiah a kan timi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih a rak kan dawt tuk caah hin dawhaw a lo dingmi, a thi ko dingmi, a vaivuan ko dingmi hi a kan cawi lengmang ko cu. Kan phun kan zai pah zong ah hin a kan dawt chih. Dawt tlak lo kan si pah bu zong ah khan a kan dawt chih. Huat kan tlai tuk zong ah khan a kan dawt chih. Hi nu hmang in hin hi pa hmang in hin rian ṭuan ka duh e, hi nu hi hman ka duh e, hi pa hi hman ka duh e, hi Khrihfabu hi hman ka duh hna he, hi innchungkhar hi hman ka duh hna he, hi hna tel lo in hin cun ka pennak caah a si kho lo e ti hi Bawipa nih a kan chimhmi si e. Zeitluk hmanh in siseh law vanmi a au ti hna lo cu Bawipa nih. Vanmi au ti hna lo. Israel mi hna ca zongah khan vanmi au ti hna lo. Abraham au ko, Isaac au ko, Jacob au ko, a fale 12 au ko hna. A fale zeitluk an va sual i an i zuar i hehchat an i huat i Joseph an naupa zong an zuarmi zong kha khoile dah a mer? A ṭha lei ah a rak mer ko cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Joseph a zuarmi, an zuarmi, an huatmi kha vialte a ṭha lei a mermi tuak tikah khin kaw kan Pathian hi a mak tukmi Pathian a sinak khi a lang cu. Hallelujah. Nangmah le keimah zong hi aw hlonh ding pei kan si ko cu a ngaingai tiah cu. Nun kan i tlak lo ning kanmah minung hi biakhiaktu hei siseh law keimah na biakhiaktu siseh law kan chuihmi na hei tam lai ning dan kan tatmi na hei tam lai ning kan huatmi na hei tam lai ning hi khuaruahhar a si hnga. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu khi chung vialte in khin a kan dawtu si, a kan hruaitu si, cungah a kan cawitu si. Hallelujah. A kan cawi, a kan kawl, mak tukin lam a kan hruai. Mak tuk in lam a kan hruai. Zei ruangah dah cucu a kan hruai? Fakpi in, thukpi in hman an duh caah, a kan duh caah kan si. Pakhat pa nih a ṭialmi te hi ka uar tuk. Cafung kong a ṭial, pencil. Cafung kong a ṭial le cafung te hi ti. A sertu pa nih ai tinhmi um e ti. A sertu pa nih ai tinhmi cu ti pakhatnak ah cafung kha a chimh i kha cafung nang kan ser cang le cucaah cun mak tuk in midang ca na nung lai a ti. Le cuti na nunnak cun pakhatnak ah an in zum hau ti. Midang ca i ṭhathnemnak na neih khawhnak ding ahcun atu i kan ser ning phun si lai lo, an in zum hau lai a ti. An in zum hau lai ti. An in zum hau lai i na ṭial lai i cu na ṭialmi zong cu ai palhmi tampi um lai le cu zong cu na hnawh ṭhiamṭhiam lai ti. Midang nih an hmang duhmi paoh nih pencil a hmang duhmi paoh nih an duh ning paoh an in hman tikah khan na in khawh hna lai ti. Cucu a sertu pa keimah nih kaan tinhpiakmi a si ee ti kha pencil cafung kha a chimhmi si. Cu cafung cu Jacob nunnak zong hi a si ve i nangmah le keimah nunnak zong hi a si ve. Bethel i a kir tikah hin Jacob kha a min a thlen. Israel timi ah a thlen. Israel timi sullam a ṭhat tuk ning le a san tuk ning hi 1948 kum i Israel ram an rak dirh lio ah khan kan dirh dingmi ram thar hi zei min dah kan bunh lai ti kha an rak i el cu. An rak i el i dakaw Ben Gurion an hruaitu pa nih Bible ca hi ai lak i Genesis 35 hi a kau i kan pu Jacob cu mihlen hmang a rak si i Pathian duh lo ning in caan sau tuk a rak um nain Bethel ah a kirter i Bethel ah Pathian bak nih Jacob na si ti lai lo, Israel na si cang lai tiah min a thlen cu. Cucaah cun nihin i vawlei cung theih in 1948 kum ah Israel ram kan dirh cang kan ti tikah hin Judah mi nih an ram an dirh cang ti tikah hin kan min cu Israel a si lai a rak ti hna. Annih cu practical in atu tiang hi an nunpi. Pathian duhning taktak a si le si lo cu kan thei thlu lo, sihmanhsehlaw vulei cung theih in cun an nunpi cu amah. An Pathian hi an zahpi lo. An Pathian caah hin nun an ngamh, thih zong an ngamh. Voi tampi cu thih kan ngamh kan ti le nun hi ngamh deuh ding si cu ngaingai ti cun kan nun kan nun ca hin dakaw na miphun hi an nun ve cu aw. Kan nun caan dawh kan chungkhar hin nun ve cu. Va thi ko usih law san kan tlaihnak um ti lo cu. Caan sau deuh lai an kan philh chin lengmang le cu sawhsawh dawh si aw ngaingai ti ahcun reality timi cu si. Hmanhsehlaw kan nun ṭeuṭeu ahcun na nun ṭeuṭeu ve ahcun na chungkhar ca na ṭhahnem na miphun ca na ṭhahnem. Cucu Bawipa ai tinhmi si. Zeicah Pathian caah ka nung kan ti lengmang mi hi a ngaingai ti ahcun na miphun ca na nun hi dawh rak si cu na minung hawi ca hi kan nun hi dawh rak si cu. Tuzing ah kimapa nih tlangtar ṭha tukmi van ti i damiah taza kan cuai hna lai timi kha a mak kho tuk ka kha. Vawlei cung thei in kan aupi peng hau. Damiah hi an hram kan bongh hna lai, taza kan cuai hna lai. Si Samaria mi ṭha pa si zong cu a herh. Asinain lamthlang i a hlonhtu pa kha taza kan cuai ve cu a hau ko cu. Cucu a biapi tuk. Ahodah kan rinh hnga? Ah, nan nih kal neu, nan nih phun kal neu, mirang pawl, minak pawl, misen pawl, nan nih kal neu, a ti lo Bawipa nih. Atu lio kan ram caah cun nangmah le keimah bak hi a kan herhmi kan si. Nangmah le keimah bak hi kan herh. Nangmah le keimah lawnglawng hi dawh kan herh cu. Nangmah le keimah kan cawl hlan lo cu ahohmanh an cawl hlei lai lo. Nangmah le keimah kan pek hlan lo cu ahohmanh an pe hlei lai lo. Nangmah le keimah kan au hlan lo cu ahohmanh an au hlei lai lo. Nangmah le keimah kan chim hlan lo cu ahohmanh nih an kan chim piak hlei lai lo. Cucu nihin i kan dirhmun si. Cucaah cun Bawipa hmai ah kan kun i Bawipa he thazaang kan lak kha biapi tuk. Van pel ta ning law kan ram buai tlawmpal in Pathian bia ka thlah lengmang i Pathian nih ka thinlung ah hin bia a chim ve ko tiah ka ruah. Ka thlah lengmang tikah hin a caan caan cu a sullam zong ka thei lo. Asinain a caan te ah khin a ka chimh, a ka theihter ṭhan lengmang. Na thlah caan si haw. Voikhat a ka fiantermi cu hi si. Ka bia hi a nung ti na zumh taktak ahcun ti. Ka bia hi a nung ti na zumh taktak ahcun zeidah lung awṭawmnak na nei e ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh kan kut beng to si Bawipa sinah. Amen. A bia hi a nung timi kha lung awṭawm i na um lo um lo kha pei a kan hmuh cu, a kan zoh cu. Ka bia hi a nung lung awṭawm in um hlah a timi hi pei a biapi cu. Ka bia lawng in a kir lai lo a titu cu amah pei si cu nangmah le keimah kan si bal ṭung lo. Bethel ah ra law kha pin paoh kha ṭuanvo kan lak lai titu cu Bawipa pei si cu. Amah Jacob nih khan a fiang ma fiang lo maw a tuahmi tete cu a um ve nain a fiang thlu lai lo. Sihmanhsehlaw Jacob kha Israel ah a thlen i dawkaw Israel tuanbia cun Jacob tluk i a lian nganmi an um ti lo cu. Jacob tluk i a lian nganmi an um ti lo. Moses te hna zong kha amah tefa lawng te an si. David te hna zong kha amah tefa lawng te an si. Paul te hna zong kha amah tefa lawng te an si. Peter te hna zong kha amah tefa lawng te an si. Judah mi vialte, Samaria mi vialte anmah tefa, Jacob tefa lawng te an si. Vawlei cung i atu i Israel miphun, Judah miphun kan timi million 16 hrawng zong hi amah tefa lawng te an si. Ai tinhmi a hei ngan ning Pathian i a hei hmuh chungmi a hei ngan ning a let ngan ning de Jacob nih a hmu chung hnga maw a hmu lai lo. Sihmanhsehlaw zei zei kar dah a rak hlan nawlngeihnak kar a rak hlanmi te kha si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa caah nawlngeihnak kar khat te na karmi te hi aw Bawipa nih cun a rak hmuh chuk tuk cang. Kum sau tuk chan tam tuk khi a rak hmuh chung. Cacun hi nu hi hi pa hi an ṭhahnem lai ti rak hmuh tuk cu. Kan Bible ca pe fian tuk ko cu. Rahab te hna hlawhhlang nu tiah kan hei ti men hnga a si lo. Rahab te hna caah thil tam tuk a rak timhpiaktu cu kan Pathian a si a min thangṭhat si ko seh. Ruth te hna miphun dang Ruth te hna ca khuaruahhar in thil a tum a timtu cu kan Pathian a si. Jacob ca zongah biatak te thil a timtu cu kan Pathian a si. Cucaah cun kha nunnak te kha biapi tein a kan chimh caah Bawipa nih nangmah le keimah zong a kan dawt tuk hlei ah khan a kan dawtmi chungah khin dawh ṭuanvo a kan pek lengmang cu. Na ka dawt tuk Bawipa na ṭha tuk ti lawng khin a si lo cu. Nihin ah hin zeidah ṭuanvo na ka pek ve? Nihin ah hin zeidah tuahter na ka duh ti kha kan hal ve, kan chim ve a herhmi si. Adoniram Judson Kawlram ah a phanmi pa. Hi pa hi pastor fa si. Sihmanhsehlaw college a kai ah khan a vaivuan. Jacob M timi pa he an i kom le Jacob M cu hodah si ti ahcun Pathian bia duh lomi si. Pathian um lo timi pa si. An kom le New York khua a kalpi le vawleicung nuamhhneihnak le vulei sining kan kawl lai ti si. A ruah ning bantuk in a si lo i a hung kir i a hung kir i khuate pakhat a phan i khuate pakhat lamkam ah zan ah a riak i hotel hmete ah a riak le cu ahcun khatlei room i a ummi pa kha zan khuadei te a hrum le a hrum a ai a rak le hngilh kho lo na um ve. A thaizing zingka ah hotel neitu pa cu nizan kan unau pa kha zeitindah a um ti. Ah, a thi cu te a ti. A van i thawh lai khin aho thlisi a min ho thlisi a van ti. Jacob em a si. Khualei a kai lio i a hawikom ṭha Pathian um lo ti i a rak timi pa hawipa kha zan khuadei te cu a ihnak kam ah cun a rak hrum i zinglei a thi ko. Judson ai thleng bak cu khan kha. Adoniram Judson i cun dawh ai thlen cu. Ai thleng. Pathian bia biatak tein a lut ṭhan. Kawlram ah a ra. Kawlram i a tuar ning te hna kha Judson tuanbia nan theih dih. A tuar ning kha khuaruahhar si. A nupi nih thong a tlak lio, thong a thlak, a tlak kar ah Kawl, Kawlram siangpahrang nih thong ah an thlak i Mirang spy na si an ti thong ah an thlak i cu lio ahcun a nupi rak thi. A nupi nih cun fanote a neih i a fanote cu a nung a hung ṭum i a hung chuak i a fanote cu tlawmpal ah a thi ve. A chimmi cu Jesuh Khrih caah si hlah sehlaw cu a ti. A pehmi cu ka cuanh tikah kan Kawlram hmai cu a ceu ko ee. Hmailei kan Kawlram cu a ceu ko ee. Hi ram hi cu a ceu ko ee tiah a ti cu. Kha hna i an hrinmi cu nangmah le keimah dakaw kan si cu. Midang nih maw an kan hrin te ruat lai ci anmah kha bantuk mitthli le nunnak a pemi zasan te hna in kan hrinmi pei kan si cu. Kha bantuk nunnak a neimi nunnak a pemi hna an sining kha nihin ah hin a kan chimh ṭhanmi si. Bethel ah kir ṭhan u. Keimah he thukpi in i kom ṭhan u sih. Na biakṭheng ah khin kir ṭhan u. Na raithawinak ah khin kir ṭhan u. Na ka chawnh huam lomi kha ka chawn cang. Ka bianung na rel duh lomi a lawng ah kir lai lo ka ti ko bu ah zeihmanh in na rel lomi kha biatak tein rel tuah ti cu. Atu ah Sam ah doiku nih ni 40 chung Bible kan rel lai. Bible cathar kan chuah lai ti ni 40 chungah. A thokmi nan um lai tiah ka ruah. A thok rih lomi hna nan um sual cun kir ṭhan law thok ṭhan u dawi khawh ṭhiam si mu. Dawi khawh ṭhiam si. Ni 40 chungah Bible cathar kan dih lai ti a kan thlahpiak dih ko kha Viber ah. Kei zong ka thok ve. Rel cuahmah. Zeite khi dak a kan pek lengmang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian bia nung na rel deuhdeuh tikah khin zeite dak a kan pek cu. A kan pekmi ai dang cio lai. A ka pekmi ai dang lai, an pekmi ai dang lai. Sinain Bawipa duhnak a si. Zeicah amah khan kir ṭhan u kan ti cu te. Nihin i kan hmai ai suangmi rian vialte kan tei khawhnak le kan tlamtlin khawhnak ding ah hin Bawipa hmai ah Bethel kan kir ṭhan hau. Bawipa nih hin a kan hruai ṭhan lai, a kan dirkamh ṭhan lai. Na leng na lenglei ah hin ai thei tuk lai lo nain na chunglei ai thei lai. Jakob zong kha a chunglei ai thei. Cucaah cun Bethel i a kir khawh ah khan dakaw a dawt bikmi minung pathum an thi cu. Pakhatnak Deborah a thi cu an nurse nu. Pahnihnak a dawt tukmi a nupi Rachel a thi cu. Pathumnak a hringtu a pa Isaac a thi cu. Tlawmpal ah a fale nih an naupa an zuar cu. An hlen cu a thi an ti cu. Kha vialte a tuanbia khi Bethel a kir hnu a tonmi si. Zeidah a sullam? Lenglei in ai dang lai lo nain chunglei ah zeidah ai dang? A tuar a thiam cang cu te. Hallelujah. A tuar a thiam cang. Yahweh Pathian khuakhan mi si. Yahweh Pathian tangah a ummi ka si. Yahweh Pathian kutcak in ummi ka si. Israel tiah a ka thlen cangmi, a ka thlengtu pa nih Israel tiah min bunh in, min phurh in a ka kalpi cangmi si tikah fiang tuk in ai thei cu te. Nang le kei zong hi lenglei in kan i thei tuk lai lo nain chunglei in ai thei lai. Amen. Chunglei in ai thei lai. Bawipa nih thukpi in thlen an duhmi pa, an duhmi nu kan si. A sawhsawh kan si lo dakaw. A thisen in pe kan cawk cang cu ngaingai ti ahcun a thisen in cawkmi khi thil man sung taktak na cawkmi khi tuang chia awk sawhsawh man na cawk vampang tar awk sawhsawh man na cawk a si lo cu te. A man a sunglawi tukmi cu sunglawi tuk in pei kan hman ve cu. A fapa Jesuh thisen in an cawkmi a ka cawkmi hi a sawhsawh nung hna seh tiah maw kan duh si lo. A min sunparnak caah nung chin lengmang hna seh ti kan duh. Hallelujah. Kan miphun caah nung hna seh ti kan duh cu te. Kan miphun caah nun atu caan tluk i caan ṭha hi a um lo ko u le nau hna. Amen. Tu cu atu bantuk caan ṭha nai tonmi hi aw ka van chia tiah te ruat lai ci. Na phaisa hmannak na theih lomi dawh hmannak an chim cu Bawipa nih a min thangṭhat si ko seh. A khon lawng nai tim le khon hau lo hmang ko a kan ti cu te. Hmang cuahmah si ca kan neih chun te kan hman lai. Hi bantuk caan ṭha nai tonmi kai tonmi hi mi van ṭha kan si. Mi van ṭha kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kei ka phatnak kip ah hin biakinn sak kai tong peng. Tlangkhua ka phan le biakinn sak nih a rak ka don. Biakinn bak kan sa. Cawleng kalnak hmanh a chuah lonak ah tlakrawh in kan ṭhuat bak ko. Bawipa thawng in. Matupi ka phan le Matupi ah inn sak lawng te kum thum chung inn sak lawng te. Hika ka hung phan le inn sak lawng te nih a ka, a ka, a ka peh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka ruahmi cu Bawipa caan ṭha ve na ka pek tuk hi ka ti. Caan ṭha na ka pek ka ti. A cheu nih cun e na van chia tak si ah na phanhnak poah ah inn sak a hau lengmang len ti. A si lo, van ṭhat a rak si cu. Nihin hi Pathian nih caan ṭha kan pekmi si. Kan miphun kong na ruah tikah caan ṭha kan pekmi si. Kan Khrihfabu kong na ruah tikah hin caan ṭha kan pekmi si. Kan chungkhar kong kan ruah tikah caan ṭha kan pek lio si. Nangmah na sining kha vai ruat hmanh. Thlalang kha ka ti lengmang kha nan thlalang kha tu zing zong nan i bih lai a fiang ko. Aye Bawipa caan ṭha a ka pekmi nu hi na ka dawt tuk caah kai lawm ti tal nan chim ma chim lo dek. Hika hrawnghrang hi maw nan i muai le cun cun a zat ka thei lo. Asinain nan lawi hnu ah hin cun phundang te nan thlalang kha va hmang u. Zeicah hi tluk in caan ṭha na ka pek caan kai lawm ti pei nihin ah kan chim ding si cu. Jacob ai lawm tuk le pei a hung kir le a nunnak ai thleng bak ko cu. A miphun nih zeitiang dah an tuah? Atu tiang cu pei Israel an i ti ko cu. Cucu Bawipa khuakhan ning le rianṭuan ning si. Nang le kei zong hi nangmah hmang le keimah hmang in rian ngan tuk a ṭuan cuahmah. Rian ngan tuk lim ai tim chin lengmang. Nangmah chan lawng ah si lai lo. Hi nu chan thum chan li chan nga chan hra chan 20 Bawipa a rat ṭhan hlan chung Bawipa nih ṭuanvo lak a kan timh si. Cucu pei Bethel ah kir ṭhan u timi sullam si cu. Ka chim lengmang, ka chim na ngai dang lai. Sihmanhsehlaw Bethel kir hi philh hlah u. Na biakṭheng sak kha philh hlah. Na raithawinak mei kha alh peng seh. Kan raithawinak mei hi alh peng seh. Cu a alhmi te cu Bawipa nih a zohmi si. A tangmi cu Bawipa nih ṭuanvo a lak zungzal. Bawipa caah maw caan ka nei lo tiah ruat citcet lai ci. Bawipa caah maw caan ka nei lo tiah chim citcet lai ci. Ningzak kan si lai. Bawipa caah maw ah cutin khatin ka ti kho lo eh ti lai ci. Bawipa nih pe ti khawh dih cu. Cu nunnak te cu Bethel kir sullam a si ko ula nau hna. Hi ni kan nunnak hi a mak tuk dakaw. Caan ṭha tuk lio a si. Bawipa nih Bethel ah rak kir u. Ka biakṭheng ka raithawinak ah rak kir u. Rai kan thawi ṭi lai. Nanmah hmang in hin dawh thukpi in khuaruahhar thil tam tuk tuah kai tim cu ti. Tuzing ah pei kan hmuh ko kha. Keimah pa hi siangkai ṭi kan si. First year kai lio ah Khuahring tlang ah gospel kan rak kal ṭi le volleyball beng thiam bak cu hi van phuan deuh ahcun volleyball atu hi a beng ti hnga dak maw ka thei lo. Volleyball beng rak thiam tuk le khuakip hi kan rak zuam hna cu amah bochan in hin kan rak zuam hna le kan rak tei lengmang hna. Khuahring tlang khi a dihlak in kan rak tei hna. Khakha Bible siang kai mi mi zaangfah zong an thiam lo ti an rak kan ti pah men lai ka ti. Asinain kha tein dakaw lungdong lo tein Pathian nih a tuah vulei cungah khuaruahhar in kan miphun caah hman cu kan miphun caah hman cu cu vial cun si tam tuk nan min chim cawk lo tampi an hman hna tampi an hman hna Bawipa nih hman chin lengmang kan duh si. Ka fale vialte nan ralchia hlah u. Nan ralṭha u, ralṭha tein kal u. Nan nu le nan pa hmanh pe kan ra cu si lo mei. GST dingah no a timi pawl, no a timi ah GST timi pawl hmanh pe kan ra le hi rili kan van in tanpi cang hna cu si lo maw? Nan nih cu hika hmun ah hin caan ṭha tuk nan ngah. Pathian nih tam tuk thil tam tuk hmuhsak le ṭuan a timh. Amah sin tu ah kir ṭhan a si. A raithawinak hmun ah kir ṭhan a si. Bethel ah kir ṭhan u si u le nau hna. Cucu nihin kan thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.